Nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 28 Zen. Bonswar. Nou konmans avek bann gran tit. Premye Minis Dokter Ralph Gonzalez in rankontre Prezidan Danny Faure ozordi e osi plant en nwa kokodmer dan Zarden Botanik. Dokter Gonzalez i envite doner pour selebrasyon lafet nasyonal. Parti United Seychelles in lans nouvo prosedir pour nenport manm ki anvi debout konman kandida prezidansyel. Vizyon Lotorite Lavyasyon Sivil pour erport domestik ek enternasyonal Pointe Larue pour ofer en servis nivo 5 zetwal pe konmans realize avek louvertir ofisyel nouvo terminal domestik. E aletranze, dan en some, en rankont, pardon, kot some G20, Prezidan Ameriken in demann Prezidan Larisi pour pa mel dan eleksyon Lanmerik. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. Premye Minis Saint Vincent and the Grenadines, Dokter Ralph Gonzalez, in zwenn e fer kozri avek Prezidan Danny Faure State House. Dokter Gonzalez ti ganny en lakey doner ler i ti ariv State House bomaten, anviron 4 erdtan apre ki ti'n ariv dan pei. Dokter Gonzalez i envite doner pour selebrasyon lafet nasyonal demen. Dokter Ralph Gonzalez, Premye Minis Saint Vincent and the Grenadines, i lo son premye vizit Sesel. Le de pei ti etabli relasyon diplomatik an 2017. I ti ganny en lakey doner ler i ti ariv State House bomaten, anviron 4 erdtan apre ki ti'n ariv dan pei. Prezidan ti entrodwir li avek Vis Prezidan Vincent Meriton ek lezot manm Konsey Minis. Apre sa lakey, Dokter Gonzalez ti zwenn avek Prezidan Faure pour kozri bilateral an prive, zot pa ti fer okenn deklarasyon. E swivan kozri, Dokter Gonzalez ti siny liv viziter. Dokter Gonzalez ti osi ganny sans vizit Zarden Botanik e ti ganny akeyir par Sekreter Prensipal pour Departman Lanvironnman, Alain de Comarmond, Sekreter Prensipal pour Lenerzi e Sanzman Klima, Wills Agricole, e osi Sef Egzekitif Zarden Botanik, Raymond Brioche. Avek Minis pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima, Wallace Cosgrow, i ti plant en nwa kokodmer e ti osi ganny prezante avek en plak komemorativ par Msye Brioche. So it needs to be pollinated. I'll let you put it down. Okay. Huh? Put it just, that's all right. We have to avoid it. We have to. Okay. You want me to do more? Oh, yes. A little bit more, yes. Let's cover it, no? Yes. That is fine. That is fine. So you need to come back in 20, 25 years. Premye Minis Gonzalez ti ariv dan pei dan ver 7 er mwen kar bomaten pour akey li lo erport ti Minis Dezinyen Macsuzy Mondon. I ti ganny en pannyen fler avek en etidyan lekol Pointe Larue Primer, Lia Cedras. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, Sekreter Deta pour Zafer Konsey Minis, Mohamed Afif, e Dwayen Kor Diplomatik, Anbasader Larisi pour Sesel, Vladimir Belous, ti osi prezan pour akey li. Premye Minis Gonzalez i isi konman envite doner pour lafet nasyonal demen. I akonpannyen par zofisye responsab Lanbasad Saint Vincent and the Grenadines, Lonn, Madanm Janelle Adams. Parti United Seychelles in konmans prosedir pour selekte en kandida prezidansyel pour sa parti pour eleksyon lannen prosenn. United Seychelles ti lans sa prosedir pandan en konferans lapres Maison du Peuple bomaten. Dan lepase, sete bann komite brans dan distrik ki ti nomin kandida ki apre kongre parti ti aprouve e in toultan annan en sel kandida. Dan lespri modernizasyon e renouvelman, dirizan parti Vincent Meriton i dir zot in arete avek sa fason fer. Nou konnen ki deza i annan en kandida ki'n eksprim son lentansyon pour li debout lo tiket United Seychelles, sa se Prezidan Danny Faure. United Seychelles i akey son lentansyon, e Komite Egzekitif Nasyonal i akey son lentansyon, me nou bezwen swiv bann prosedir ki aplike, ki'n ganny aprouve dan nou Konstitisyon, ki ti ganny adopte par Kongre, ki ti fer le 24 Novanm lannen pase. Alor, dan bann prosedir ki Sekreter Zeneral parti, Andrew Jean-Louis, ti eksplike, manm parti ki oule vin kandida i annan senk form pour ranpli. Premye pour montre lentansyon partisipe, e dezyenm pour montre ki sa dimoun i annan sipor omwen 100 manm parti. Trwazyenmman, sa form ki ou pou ranpli, en form vetting form, sa i pou ganny delivre avek Ethics Commission, ki laba i annan serten lareg ankor ki ganny mete, ki sa dimoun pou bezwen pas atraver, OK, pou ganny vet sa kandida. Katriyenmman, sa kandida pou bezwen deklar, sa kandida potansyel pou bezwen deklar son assets ek liabilities. Sa i pou fer li i annan en form ankor. E dernyerman, i annan en form ki nou apel Commitment to Endorse the Selected Candidate form. Avan ler ou vin parti dan sa prosesis, ou pou bezwen donn ou komitman, akoz en manm anrezistre United Seychelles ki pou deklar son lentansyon, fill in sa bann form. Ou bezwen donn ou komitman pour dir sa kandida evantyel ki Kongre i swazir, i elekte, ou pou bezwen donn li ou sipor. Akoz sa dimoun pa pe vin la konman en endepandan oubyen pe debout lo li menm li. I pe debout anba United Seychelles, e ler Kongre i pran desizyon, i bezwen tourn anba parasol United Seychelles, nou met nou full sipor deryer sa kandida ki ganny swazir. So, i pou bezwen donn son komitman, akoz linite parti i premye, i enportan. Bann kandida potansyel i annan ziska le 15 mwa prosen avan midi pour retourn avek bann form. 4 zour apre, Komite Eleksyon dan parti i a fini verifye bann form. Apre, i a tour Komisyon Etik pour fer sa travay avan i fer rekomandasyon avek Komite Egzekitif Nasyonal parti ki, a son tour, i ava aprouv bann kandida. An ka i annan plis ki enn, se Kongre ki pou vote pour swazir kandida final. An ka i annan zis en dimoun ki'n ganny swazir, i pou ganny aprouve san pas atraver prosedir vot. En servis ki lo nivo 5 zetwal, sa i vizyon Lotorite Lavyasyon Sivil pour erport domestik ek enternasyonal Pointe Larue. Yer, sa lotorite in avans ankor en lepa pli pre avek sa vizyon, ler ki in ofisyelman ouver nouvo terminal domestik. Sa nouvo terminal i modern, pli gran e i ofer kliyan bokou plis konfor. Sete Prezidan Danny Faure ki ti ganny loner pour devwal plak pour ofisyelman ouver sa nouvo terminal domestik lo erport. Sa dan prezans Sef Egzekitif SCAA, Msye Gary Albert, Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarine, Didier Doglé, Chairman Board SCAA, Kaptenn David Savy, e bann lezot envite. Apre en pti pe plis ki 4 an travay, sa nouvo terminal pe ofer kliyan en servis avek bokou plis konfor pandan ki zot pe esper avyon pour al Praslin e osi ler zot in debarke. Sef Egzekitif SCAA, Msye Albert, i dir ki bokou i kapab rapel ki mannyer sitiasyon ti ete avan sa. Ti pti, e ou kapab rapel, ou vwar bann touris pe dormi lo ban, pe asize. Sirtou bann ki sorti Praslin, ariv Mahé boner, pe esper zot flight aswar, ouswa i annan ki check out boner dan lotel, zot ariv erport boner, me check-in pa ankor ouver. Me ozordi, nou'n rezourd sa problenm. Touris i annan en landrwa konfortab. Pour bann ki anvi vin dan lounge isi, i ganny located lo land side, i vedir avan imigrasyon. E sa fasilite, i pa zis pour touris, i pour Seselwa osi. Apard bann servis ki asosye avek en terminal domestik, sa nouvo terminal en letaz i ekipe avek en CIP lounge, spa, de restoran, Payanke ek Coffee Club, senk laboutik, 16 lofis, e i osi annan plan pour en farmasi. Tousala pour ofer konfor kliyan ki pe esper avyon e osi piblik ki pa neseserman pe vwayaze, me ki anvi vin pas en moman detann. Msye Albert i dir tousala i dan zot vizyon pour fer ki Airport Sesel i ariv sa nivo 5 zetwal. E la prezan, the way forward, se ki nou bezwen aranz enternasyonal. E challenge ki nou annan, se ki nou anvi agrandi, sirtou arrival, ki nou annan omwen en de conveyor belt. Me nou plan se pour kas anba. Me avan nou kapab fer sa, nou bezwen tir tou travayer bor laba. Se la ki nou pe travay konman en priyorite, se nou head office, ki pou konmanse par by next year. E la, ler tou travayer i bouz dan head office, pou napa okenn travayer SCAA ki pou pe okip bann lofis kot arrival bor laba. La aktyelman nou annan en konsiltan Singapouryen ki lo site, ki pe regard en pe nou bann fasilite, ki mannyer nou kapab anmenn sa latous, parey mon dir, sa finishing e sa style avek nou terminal enternasyonal. Msye Albert i dir ki touzour anliny avek sa servis senk zetwal, an atandan ki bann lenfrastriktir i pare, zot pe travay lo lakey ki zot pe ofer kliyan pour fer sir ki li osi i o nivo. E pour sa i dir ki annan plizyer progranm ki'n konmanse depi sa lannen avek bann diferan lakonpannyen ek endividi ki travay lo airport. Lo son kote, Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por ek Lamarin, Didier Doglé, ti dir ki sa nouvo terminal i montre ki airport Sesel pa pe ganny kit deryer. Connectivity by air to discover our islands remain a unique selling point as a tourism destination. It provides our visitors with the opportunity to discover the vast array of our beautiful islands and rich culture, experience our pristine natural environment, and learn more about our rare flora and fauna. E touzour dan zefor pour anmenn sa servis kot kliyan, dan seremoni yer swar, Chairman Board SCAA, Kaptenn David Savy, ti osi lans nouvo branding ki airport pou servi, sa dan zefor pour amelyor sa leksperyans ki viziter i gannyen. Ansyen Sef Egzekitif SCAA ki'n pran retret lo son kote, Msye Gilbert Faure, ti a son tour prezant Prezidan Danny Faure en tablo ki montre airport a en serten moman dan son devlopman. Msye Faure ti dir ki parkour par deryer sa terminal domestik pa'n fasil, me i fyer ki in konplete. Lo en live site, i difisil pour travay. Letan mon pe dir live, travay pe ongoing at the same time ki ou pe sey konstri. Ou ganny konplent avek dimoun ki dir ek ou, pour dir i annan bokou tapaz, i annan lapousyer, ou bezwen sey fer mannyer pour fer sa aswar, me aswar i koute, i fer proze ogmante, e i fer proze parfwa retarde. Me i enportan ki bann dernyen moman, nou'n met tou lanfaz pour fer sir ki nou konplete. Travay lo sa terminal in kout en pti pe plis ki 85 milyon roupi. Pour note ki anba sa terminal, i osi annan en tenk ki annan kapasite ramas anviron 360 000 lit delo, e sa delo lapli ki ganny ramase e apre reservi. E nou retourn lo en keksoz ki konsernen avek Premye Minis St Vincent and the Grenadines, Dr Ralph Gonsalves, i State House la aswar, kot i pe asiste en resepsyon an son loner. Lo son arive, Premye Minis Gonsalves ti ganny akeyir par Prezidan Danny Faure. Letan i ti adres bann envite ki ti la, Prezidan Faure ti dir ki le de pei i ganny gide par menm valer e partaz menm prensip ki labote e lanvironnman tou le de pei e ki sa i devret ganny proteze. Seychelles and St. Vincent and the Grenadines are guided by the same values, deeply committed to democracy, the rule of law, peace, and shared prosperity for our people. Moreover, as small island developing states, we share the conviction that the natural beauty and environment of our countries are not gifts to be taken for granted, but precious resources that must be protected. Seychelles regards St. Vincent and the Grenadines as a great partner in our efforts to bring to the forefront of all global dialogues the challenges faced by small island nations. These include the urgent need for climate action, environmental conservation, and greater multilateralism. We are convinced that through our continued engagements, our countries will build upon firm foundations in areas such as sustainable development, climate resilience, the blue economy, and cultural preservation. E aprezan, i annan parti United Seychelles ki swet Lepep Seselwa zwaye laniverser lendepandans le 29 Zen. I dir ki listwar Sesel i enn kot in annan bokou sikse ek lakonplisman, e i dir ki konman en pep nou devret fyer ki depi ki Sesel in vin en pei endepandan 43 an pase, ozordi nasyon Seselwa i vin bann zonm ek bann fanm ki annan lafyerte. Parti United Seychelles in dir ki sa sikse ki Sesel in fer i baze lo linite ek travay dir tou Seselwa. Desizyon pour vin en pei endepandan ti enn ki ti byen, e malgre bann defi ki nou'n sirmonte, ozordi konman en pep nou debout egal avek lezot gran nasyon. E pour termin mesaz, United Seychelles i demann tou dimoun pour kontinyen les pri linite ek patriyotizm gid zot pour ki Sesel i kontinyen avanse e fer plis sikse. E Konsey Egzekitif e bann manm LDS dan Lasanble Nasyonal, zot osi zot swet tou dimoun dan pei, sitwayen Sesel e osi bann viziter, en bon lafet lendepandans demen. LDS i dir ki sa zour i en senbol pour nou nasyon, i selebre nou linite e solidarite. Ankor enn fwa, LDS in eksprim son lapresyasyon ki malgre bann moman difisil nou'n viv dan lape, nou'n kapab anpes bann konfli e divizyon ki plizyer lezot nasyon pe eksperyanse. Ozordi, nou promet determinasyon pour sovgard lape e konstri linite solid ki nou a kapab anmenn en meyer lavenir pour nou pep. Konman bann sitwayen, nou lazournen nasyonal i nou laniverser e nou selebre nou lazwa pour ranforsi sa lespri linite ki nou bezwen fer fas avek bann defi ki devan nou. Sa i enkli sovgard nou souvrennte, asir sekirite nou bann kominote, konstri nou prosperite ekonomik, prezerv nou lanvironnman e rezoud nou bann problenm. LDS i osi envit bann viziter pour zwenn dan nou selebrasyon akoz zot osi zot fer parti sa ki nou ete konman en nasyon. E pour sa lokazyon, LDS i dir nou rann omaz pour tou bann dimoun ki donn zot letan, zefor plis ki zot lanplwa toulezour pour fer nou pei en meyer landrwa. E Prezidan Larepiblik, Prezidan Faure pou delivre son mesaz a lokazyon Lazournen Nasyonal demen 8 er bomaten lo SBC 1, Radio Sesel ek Paradise FM. Plis ners pe fer letid lo nivo liniversite, an tou 21 profesyonnel in ganny zot sertifika lo nivo premye degre e 12 lo nivo masters. Sa bann profesyonnel ti swiv en kour 2 an ki zot ti fer online par Liniversite Chamberlain Lanmerik. Debra Catt in travay konman en ners pour 20 an. I enn parmi sa 12 dimoun ki'n reisi konplet en masters dan nursing. Menm si i dir ki sa 2 an pa'n enn ki'n fasil. Ou ti pe travay an menm tan e ou bezwen balans letid ek travay. Me selman mon'n kapab sirmonte. Dot ti annan bokou challenges, me selman avek bokou sipor ki'n gannyen dan fanmir e menm dan landrwa travay ki'n fer sa zour ozordi en zour memorab, mon kapab dir. Sa kour ti fer online e se bann ansenyan kot lekol NIHSS ki ti pe siperviz bann etidyan. I premye group profesyonnel ki ganny zot premye degre ek masters avek Liniversite Chamberlain. Direktris NIHSS, Marilyn Mika, i dir ki NIHSS i annan lezot proze ki zot anvi travay ansanm avek Liniversite Chamberlain. NIHSS is envisaging delivering a hybrid program with Chamberlain in Seychelles with the aim of furthering the education and training of in-service nurses at bachelor level, with our lecturers now trained at master's level, acting as lecturers and mentors. Another area we are exploring with Chamberlain is introducing the nurse practitioner training in Seychelles. The aim is to provide better community and primary care services, thus impacting the lives of the people in the communities. Lo nivo premye degre dan nursing, ti annan 21 profesyonnel ki'n ganny sertifika. E se Stephanie Charlette ki'n ranport tit meyer etidyan. Dokter Jill Price, ki en profeser kot Liniversite Chamberlain, in demann sa group profesyonnel pour pran zot louvraz a ker. You have to want to do more than you want to do, more than you want to be what you want to be. In other words, you have to want to paint more than you want to be a painter. And you, who are graduating today, had to want to care for people more than you wanted to be a nurse. I'm sure you've all learned in your careers, no matter how long you've been a nurse, that the internal and external rewards of profession are not sufficient to sustain you if you don't love what you do. Lo nivo masters, Jacqueline Paulin ti ranport en pri pour meyer proze e Madanm Kat Lee in ranport pri meyer etidyan. I dir ki pou aprezan kontinyen son karyer konman en ansenyan letid ners. If I look back during the 2 years, i bokou zefor ki mon'n mete dan mon letid. Parey mon profeser in kontan dir nou, you have to stay focused, stay positive and keep moving forward. Mon krwar sa ki'n motiv mwan en pti pe. E ozordi mon kapab dir mon tre proud e mon kontan. E dan sa menm seremoni, bann etidyan ki'n konplet zot letid lo nivo sertifika ek diplonm kot NIHSS ti osi ganny zot sertifika. Se Daniela Athanase ki meyer etidyan. Daniela Athanase. Meyer etidyan pour lannen 2018, Daniela Athanase i enn parmi 14 etidyan ki'n ganny zot diplonm dan nursing apre ki zot in swiv en kour 3 an avek NIHSS. I dir ki sa diplonm i rezilta zefor kontinyel ki'n mete dan son letid. Pa ti difisil, i pa ti fasil, me selman si ou met ou lespri ladan, ou pou fer li, ou pou fini. E toultan mon'n ed mon bann koleg dan laklas, tou dimoun, mon'n ganny sipor ek mon paran, ek tou dimoun ki la, e osi mon remersi Bondye Papa pour sa ki'n fer mon gannyen ozordi. An tou, 50 etidyan ti ganny zot sertifika apre ki zot ti'n swiv kour lo nivo sertifika ek diplonm dan diferan domenn lasante. Sa ti konpri 24 dan swen lasante lo nivo sertifika e lo nivo diplonm ti annan sis dan lasyans farmasi, enn dan lasyans laboratwar, trwa dan swen medikal irzan, 14 dan nursing e de dan Sydney Child Health Program. Direktris sa lekol, Marilyn Nika, i dir ki toulezan anviron 50 etidyan i zwenn NIHSS, kot 85% i pas zot legzanmen. Your graduation signifies the end of one phase of your hard work, and it signifies that you have made a good beginning to build all you can upon the knowledge you have earned. So much could not be given as a fait accompli. The courage to do right as you see it, never to compromise what you know to be true, the determination to know yourself and live up to your best. These things you must find within yourself. Pandan sa seremoni, bann etidyan ki'n perform byen akademikman e osi bann ki'n fer byen lo nivo pratik ti osi ganny rekonpanse. Ti osi annan pri spesyal pour etidyan ki'n fer plis zefor pandan son letid e sa ti ranporte par Ruben Deletourdji. Se Konsey Nasyonal pour Lazenes ki'n donn sa enn pri. Lot pri ki ti ranporte par Tyler Campbell William ti pour son bon konportman e fason fer anver pasyan letan ki ti pe fer lapratik. Daniela i osi etidyan ki'n perform pli byen akademikman. Mon pa'n zanmen malad. Akoz toultan, pour mwan, konmsi pour mwan mank lekol, fodre mon really malad, admit lopital, or mon pa kapab leve menm pour mon al lekol. Mon met mon lespri, si ozordi mon santi, me selman nursing, si ou mank lekol en zour, pa ou mank en semenn, so, mon bezwen vini. Parmi bann pri ki'n gannyen, i en labours ki i dir pour le moman i pa pou servi, vi ki in konmans travay e i anvi ganny plis leksperyans. E SBC pou pas sa seremoni graduation an antye dan enn son bann prosen progranm. En group zofisye sekirite Lotorite Por Sesel in konplet en formasyon 4 zour lo mannyer pour amelyor servis sekirite lo por. Se Naval Criminal Investigative Service, NCIS, lafors Ameriken ki spesyalize pour konbat kont teroris, ki ti pe donn sa formasyon. Dan en seremoni bomaten, sa 31 zofisye Lotorite Por ti ganny zot sertifika. Sa ti dan prezans Minis pour Tourizm, Lavyasyon Sivil, Por e Lamarin, Didier Doglé, e Anbasader Lanmerik, David Reimer. Nigel Camille ek Jerina Alcindor i de parmi sa bann zofisye ki'n swiv sa formasyon. In fer nou konmsi devlop en bon pe, sirtou dan nou travay, ki mannyer nou pou fer control access, ki mannyer nou kapab fer bann search dan bann transpor, ki mannyer nou kapab fer bann body search. Apre, nou pe gete konmsi i mank ankor en pe. La, apre ki zot in fini sa training, kwa ki pe ganny arive? La, nou pral met li an pratik normal. E nou a fer rapor, bouz ankor en pe pli devan. Mwan konman en depite PFSO, ler mon pou dan mon travay, mon bann travayer ki pa anba mwan, e lezot ki bann ki pa'n atenn sa training pou kapab travay pli byen. E en zofisye NCIS, Michael Jones, ki ti pe diriz sa formasyon, in dir ki sa formasyon in donn sa group zofisye plis lenformasyon ki zot kapab servi pour pli byen asiste zot. Security was great. We have just enhanced that. We have given them, again, more information that they could use to better assist them, to do searches, to do just better vehicle checks, and to ask some specific questions to people that may very well help them understand why people are trying to access the port. E taler dan News Extra pou annan plis detay lo bann nouvo mezir sekirite lo por e formasyon ki bann zofisye sekirite in swiv avek zofisye Lafors Naval Ameriken. Sesel in fer en lot pa an avan pour demontre son pozisyon ver bann gaz ki andomaz kous ozonn. I pe entrodwir nouvo regilasyon pour kontinyen kontrol bann gaz dan bann sistenm refrizerasyon ek aircon. Konsomater i kapab vin pli asire ki bann sistenm refrizerasyon ek aircon ki zot pou aste pou annan mwens lenpak lo lanvironnman. Sa i akoz Minister responsab pour sanzman klima pe travay lo bann nouvo polisi ek regilasyon lo gas ki pe ganny servi dan bann sistenm refrizerasyon. Apre ki ti'n ban gas R22, en gas vreman danzere pour lanvironnman ki ganny servi dan fridge ek aircon, sa minister ti demann lorganizasyon ki lit pour proteksyon lanvironnman, GIZ Proklima, pour fer en lenvanter lo lakantite lekipman ek kalite gas ki'n servi pandan sa dernyen 4 an. Sa lenvanter in montre ki i annan en lot gas ki dimoun pe servi, gas R410. I pa annan menm lefe ki gas R22, me li osi i pou ganny anpese enporte dan lavenir. Zot pe sizer gas R32 konman en pli bon opsyon. Se sa bann lenformasyon ki ti prezante pandan en latelye kot lotel Savoy avek bann teknisyen refrizerasyon ek lezot stakeholders. Zot ti osi ganny enformen lo sa nouvo regilasyon ki'n vin an fors depi le 1er Zen. I egzize ki enportater i annan en permi pour fer vin okenn lekipman refrizerasyon. Lo kote lekipman, nou pou konmans regulate ki kalite lekipman ki ou pe fer antre. Si ou pe vin demann nou en permi pour fer vini en aircon ki annan high global warming potential pour al vann dan laboutik, nou pou dir ou non, nou pou advise ou ki kalite gas preferableman ou anmennen. OK? So, at the end of the day, nou konmans kontrol from importers. Me selman si ou deza annan bann lekipman ki pe servi sa kalite gaz, nou pa pe kontrol ou. Me selman dan laboutik sa ki ou pe al aste, wi. Ou pou konmans ganny advice ki kalite ou pou anmennen, ki kalite fridge, ki kalite aircon ou pou anmennen pour vann avek piblik. Madanm Cheng Wai i dir zot pa pe anpes personn enport lekipman ki servi gas, apard gas R22. Si ou dir nou ou pe anmenn ou aircon 410, nou dir ou, nou pou advise ou, nou pou dir ou, be non, pa anmennen akoz sa i fer high global warming. Me selman si ou persiste, ou dir wi, mon pou anmennen. Then ou dir ou, be OK, be selman ou annan ou tax pour pey, ou annan ou environmental levy pour pey lo la. Anplis ki sa, i annan teknisyen refrizerasyon ki deza pe ganny formasyon kot SIT lo lekipman ki servi bann nouvo gas. So sa bann lekipman ou ankor still kapab servi akoz nou annan bann ranplasman, nou annan ranplasman ki pe vann lo market. E ofet, R22 in aret antre dan pei depi 2018, pa 2020, 2020 i pou phase out lo reparasyon and so on. E bann ranplasman se bann gas, nou annan the ozone friendly gas ki hydrocarbon, apre i annan 417 ki li i ranplas direkteman, i drop in san ki ou sanz nanryen, zis ou ranplas li dan ou aircon. So i annan lo market, e SIT i train teknisyen, i train students dan sa laliny. Enn fwa ki sa nouvo polisi ek lalwa i vin an fors, Minister responsab pour sanzman klima pou organiz bann progranm sansibilizasyon pour piblik. En zonm 59 an ti ganny ranmase san konesans anvil ozordi apremidi. Lapolis i dir ki ti pandan ki serten son bann zofisye ti pe fer patrol dan lavil ver 3h30 ki zot ti vwar sa zonm ater lari Uto vizavi Labank Komersyal Barclays. Sa zonm, en zabitan Pointe Larue, ti ganny idantifye par son frer pli tar e ganny deklare mor kot lopital Sesel. Lapolis pe fer lanket dan sa ka, an atandan rezilta letopsi pour etabli lakoz egzakt son lanmor. E avek sa, nou ariv a lafen sa bilten nouvel, me avan terminen, nou repas lo bann gran tit. Premye Minis Dr Ralph Gonzalez in rankontre Prezidan Faure e osi plant en nwa kokodmer dan Zarden Botanik. Dr Gonzalez i envite doner pour selebrasyon lafet nasyonal. Parti United Seychelles in lans nouvo prosedir pour nenport manm ki anvi debout konman kandida prezidansyel. Vizyon Lotorite Lavyasyon Sivil pour erport domestik ek enternasyonal Pointe Larue pour fer servis nivo senk zetwal pe konmans realize avek louvertir ofisyel nouvo terminal domestik. E lo kote enternasyonal, dan en rankont kot some G20, Prezidan Ameriken in demann Prezidan Larisi pour pa pe mel dan eleksyon Lanmerik. E zis en rapel ki demen, i annan Prezidan Faure ki pou delivre son mesaz Lazournen Nasyonal, e sa pou pas lo SBC 1, Radio Sesel ek Paradise FM 8h. Mersi pour zot ki'n swiv sa bilten nouvel e bonswar.